Oke, sobat gitar Kak Wi, tadi ada yang request intro lagu sendiri lagi dari Bimbo ya, seperti yang saya tadi nyanyikan ya. Oke, langsung saja kita masuk ke tutorial. Baik, sebelum mulai saya bertahukan dulu ya. Intro lagu sendiri lagi dari Bimbo, chord aslinya ya diawali dari D minor ya. Tapi tadi saya mainkan dari C minor, jadi agar lebih rendah satu oktav ya. Udah, jadi untuk bisa memainkan finger intronya, saya memakai cavo ya, diletakkan di fret 3 agar memudahkan memainkan fingernya. Nah, setelah kita pakai cavo, jadi cara hitung fretnya kita hitung dari setelah cavo ya. Kita hitung saja di fret 1 ada di sini jadinya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nah berlanjutannya. Jadi baik, langsung saja setelah diletakkan cavo di fret 3, saya memegang chord A minor. Ya, sebut saja ini A minor ya, karena diletakkan cavo di fret 3. Intro awal sendiri lagi di A minor, digenjreng dari bass sampai senar 1. Ya, kemudian ditekan senar 1 dan 3 di fret 3, disliding ke fret 5. Ya, seperti itu ya. Saya ulang dari A minor. Nah, benar ditekan senar 1 fret 3 dan senar 5 fret 2 dipetik berbarengan ya. Kemudian senar 1 dipetik senar di fret 1 ya. C. Dipetik lagi senar 1 dan 3 di fret 5. Kemudian turun senar 1 di fret 3 berbarengan dengan bass D. Senar 1 fret 1 lagi di petik ya, kemudian di open ditekan senar 4 fret 2 ya, ini ya berbarengan dengan senar 1, kemudian dimainkan senar satunya. Nah, senar 2 fret 3 dan bass D ya. Senar 1 A minor, senar 2 fret 3 ya. Petik nih senar 3 dan senar 3 dan 5 di fret 2 ya. Senar 2 open E. Ya, seperti dia. Itu langkah awal pertama dulu. Coba saya ulang mainkan dengan pelan ya. Kemudian lanjut lagi, kemudian tahap kedua dipetik senar 1 dan 5 berbarengan ya, sepertinya chordnya A minor sini ya. Kemudian senar 2 fret 3, senar 1 open ya, senar 1 fret 3 dan bass E, senar 1 fret 1, kembali lagi ya, kemudian senar dipetik senar 1 fret 7. Setelah fret 7, kemudian maju setengah oktav ya, dipetik di senar 1 fret 8, senar 2 fret 10, senar 3 fret 10, dan bass D berbarengannya. Ya, ya, dari senar 1 fret 7, lalu G. G di sini saya tekan di sini senar 1 fret 7 dan senar 4 fret 5. Ya, ini ya. Kemudian senar 1 fret 5, senar 1 fret 3, fret 1, C, ya, senar bass D dan senar 2 fret 3, ya E, jatuh di E mayor ya. Mulai masuk lagu. Coba saya mainkan pelan tahap kedua dengan pelan saja. Oke,
kira-kira kurang lebih seperti itu ya. Semoga saja bermanfaat. Terima kasih.